Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сарӕзтой фестиваль «Зеленое яблоко». Фыццаг курсы студенттӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон равдыстытӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ у фестиваль «Студенческая весна»-йы хуызӕн. Фӕлӕ дзы архайынц ӕрмӕст фыццаг курсыты студенттӕ. Куыд равдыстой сӕ курдиат, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, туркаг, индиаг актертӕ ахӕм диссӕгтӕ фенӕн ис фестиваль «Зеленое яблоко»-йы. Архайынц дзы фыццаг курсы студенттӕ. Фестиваль сын дӕтты хорз фадат сӕ курдиат равдисынӕн. Студенттӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой ацы конкурсмӕ. Фестивалы архайынц фыццаг хатт. Се нкъарӕнтӕ не мбӕхсынц. Мах ам ӕрымбырд стӕм, цӕмӕй нӕ таланттӕ равдисӕм фыццаг курсы ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, нӕ факультет фыццаг кӕй кафы. Мах абон равдисдзыстӕм хонгӕ кафт Симдимӕ ӕмӕ нӕ рагон кафт. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах фыццаг бынат бацахсӕм. Фӕсивӕд бӕллынц сӕхи иннӕтӕй хуыздӕр равдисынмӕ. Алчидӕр йӕхи факультетыл йӕ зӕрдӕ дары. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фестивалӕн ис стыр ахадындзинад. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Юридикон факультеты минӕвӕрттӕ сты дыууын. Бацӕттӕ кодтой цалдӕр цымыдисаг номыры. Мах бацӕттӕ кодтам цалдӕр номыры, фестивалы та архайӕм ӕнӕхъӕн курсӕй. Мадзал сарӕзта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профком. Сфӕлдыстадон фестивалӕн йӕ сӕйраг хӕс у студенттӕн раттын фадат сӕ курдиат равдисынӕн, уымӕй уӕлдай ма сӕ кӕрӕдзиимӕ дӕр базонгӕ кӕнӕм. Фестиваль «Зеленое яблоко» у ӕрвылазон, студенттӕн уарзон ӕмӕ ахадгӕ. Лӕвар сын кӕны ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ. Алы аз дӕр дзы ис ног архайджытӕ ӕмӕ ног цымыдисаг равдыстытӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.